Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Salam sejahtera kepada semua rekan-rekan guru. Oke, pada pagi ini saya ingin berkongsi sedikit kepada rekan-rekan guru berkenaan dengan panduan ringkas penghantaran hasil PBL. Oke. Jadi saya akan tunjukkan terlebih dahulu slide PowerPoint. Oke. Jadi penghantaran hasil kerja pelajar PBL ini akan menggunakan Google Drive. Menggunakan Google Drive. Jadi kita gunakan Google Drive yang guru-guru semua sudah ada, yaitu menggunakan ID MOE seperti yang dalam paparan PowerPoint ini. Jadi pastikan guru-guru login menggunakan ID MOE. ID MOE. Kemudian masuk ke bahagian classroom. Apabila berjaya masuk ke dalam classroom, guru-guru klik join class, join class. Masukkan code yang dipaparkan di sini RQHX724. Seterusnya, apabila kita sudah berjaya login, kita akan lihat paparan seperti ini. Guru-guru pergi ke bagian classwork, kemudian klik bagian ini, tapak pengisian, dan klik tapak PBD SMK Agassi. Jadi paparan ini akan kelihatan jadi bagian atas ini kalau kita lihat, ini adalah template yang guru-guru tingkatan 1, 2, dan 3 tengah isi sekarang yaitu tahap penguasaan murid untuk pentaksiran bilik darjah. Jadi untuk PBL kita telah buat satu tapak baru di sini tapak PBL. Cikgu-cikgu klik bagian ini. Kita akan nampak folder daripada tingkatan 1 sehingga tingkatan Prayu. Jadi untuk tutorial ini saya akan gunakan contoh untuk tingkatan 3. Tingkatan 3 tingkatan 3. Kemudian mata pelajaran pendidikan Islam. Jadi untuk folder pendidikan Islam kita senaraikan semua kelas tingkatan 3 di sana. Jadi nanti guru-guru yang mengajar hasil PBL pelajar hendaklah diupload ke tingkatan tersebut ke tingkatan tersebut. Ada dua kaidah yang kita boleh guna di sini. Kaidah pertama, kita upload menggunakan klik folder upload. Cari folder di PC kemudian upload. Yang kedua, drop file. Kita cari folder kemudian kita drop saja di sini
cara ini lebih mudah lagi lah sebenarnya. Oke, jadi kita akan buat simulasi. Oke, bagaimana cara kita nak upload file. Baiklah, kita teruskan. Oke, jadi bagi guru-guru yang mempunyai ID digital classroom ataupun digital learning, oke, ID itulah yang kita guna ya. Oke, ini contoh ya. Ini saya punya ID lah. Oke, kita login masuk. Oke, bagaimana kita pergi ke classroom? Oke, guru-guru boleh klik ada 9 titik di sini. Oke, 9 titik. Oke, klik classroom. Ya, klik classroom. Oke. Oke. Ini contoh classroom untuk saya punya lah. Oke, jadi guru-guru perlu klik untuk join kelas tadi ya. Oke, klik join kelas. Ini untuk guru baru ya, untuk guru baru. Oke, klik join kelas. Oke, kemudian masukkan nomor ataupun kelas code yang saya tunjuk dalam PowerPoint tadi. Oke, isi di sini, kemudian join. Oke, kalau kita berjaya, oke, paparan ini akan kelihatan. Oke, jadi kita klik template ini, bagian paparan ini. Oke, kita akan dibawa kepada template PBD SMK Agasi 2020. Oke, seterusnya kita pergi kepada classwork ya, classwork. Oke, classwork. Kemudian klik tapak pengisian. Kemudian pergi kepada Google Drive folder. Oke, kita klik. Oke, paparan ini akan kelihatan. Oke, seperti yang saya terangkan dalam slide PowerPoint. Oke, dalam tapak PBD ini mengandungi juga PBD. Oke, asalnya adalah PBD. Kemudian oleh kerana kita perlu menghantar bahan PBL, maka kita gunakan tapak yang sama. Oke. Oke, jadi folder PBL saya letak di bagian bawah. Jadi guru-guru klik folder ini. Oke. Jadi di sini kita nampak paparan daripada tingkatan 5 sampai Prayu. Oke, kerana PBL ini konsepnya semua pelajar boleh boleh menghantar, tidak kira pelajar tingkatan 1 sampailah ke tingkatan 6. Sebab menurut surat siaran yang dinyatakan. Oke, jadi kita sediakan tapak lah di sini ya. Oke, untuk contoh upload hasil PBL saya gunakan tingkatan 3 ya, tingkatan 3. Jadi kita guru-guru klik tingkatan 3, ini bagian mengajar. Oke. Kemudian saya pilih pendidikan Islam ya, pendidikan Islam. Oke. Jadi untuk subjek tingkatan 3 pendidikan Islam, oke, semua kelas kita buatkan folder. Ya, kita buatkan folder. Oke, untuk memudahkan guru-guru menghantar hasil PBL pelajar. Jadi kita punya hasil itu dia tidak bercampur-campur dengan tingkatan lain ataupun subjek lain. Ini memudahkan kita untuk mencari ya hasil kerja pelajar pada masa akan datang. Oke, jadi contoh di sini yang saya pilih ialah tingkatan 3 KRK. Oke, 3 KRK ya. Jadi kita klik 3 KRK. Oke. Di dalam ini dia sudah ada ya. Oke,
kita pilih tingkatan 3 KRK. Oke, jadi ini kosong. Jadi seperti yang kita maklum tadi, dia ada dua cara. Satu menggunakan upload folder, yang kedua drop file. Oke, saya hanya tunjuk kaidah yang pertama, yaitu klik folder upload. Oke, jadi kita klik folder. Oke, kemudian kita cari di PC, di folder mana kita simpan file tersebut. Oke, jadi di sini kita lihat file tersebut telah berjaya di upload. Oke, jadi proses ini kita guna untuk mata pelajaran yang lain, ya kaidah dia sama. Ya, cuma saya guna di sini contoh pendidikan Islam tingkatan 3. Oke, jadi dalam folder 3KRK ini yang paling penting ya. Oke, dia mengandungi 3 file ataupun bergantung kepada guru. Ya. Oke, ada video, ada gambar, dan ada laporan. Oke, laporan ini sangat penting ya. Oke, karena daripada laporan inilah kita akan buat penilaian hasil PBL pelajar tersebut. Oke, jadi rasanya itu saja ya. Saya ulang sekali lagi, ini yang paling penting ya, sebab kita perlu upload ya, kita perlu upload. Oke, tapak PBD. Oke, pilih tapak PBL. Oke, pilih tingkatan ya. Oke, untuk tingkatan 4, oke, kita guna nama file tingkatan ya. Jadi guru-guru nanti bila upload contoh 4 KRK, oke, guru-guru punya folder itu perlu ada nama mata pelajaran ya. Nah, beza dengan tingkatan 1, 2, 3, tapak foldernya kita siapkan sedia mata pelajaran. Untuk tingkatan 4 ini, sebab satu tingkatan itu dia berbeza dari segi elektif, jadi kita tidak sediakan. Jadi guru-guru masa upload pastikan nama folder itu mesti ada mata pelajaran. Contohnya 4 KRK guru matematik, buat folder matematik ya, folder matematik pelajar yang buat ataupun kumpulan pelajar yang buat. Ini untuk memudahkan kita nanti untuk mendapatkan maklumat ya, hasil kerja pelajar. Oke, pelajar, kalau guru-guru tidak letak nama folder mata pelajaran, nanti menyusahkan SU untuk mencari lagi. Oke, jadi mohon kerjasama. Tingkatan 4, tingkatan 5 pun sama ya, kita bagi nama kelas saja. Oke, nanti upload, letakkan nama pelajaran dan nama kumpulan pelajar yang buat. Oke, jadi itu saja rasanya. Diharap sedikit tutorial ringkas ini dapat membantu. Oke, ini ada sedikit senarai semak
yang telah disediakan oleh PPD. Okey. Jadi guru-guru pembimbing pastikan perkara nombor 6, 7, 8 ini ada ya. Okey, dalam folder tapak PBL itu ada contoh pelaporan di sini ya. Nanti guru-guru boleh akses, boleh lihat contoh contoh pelaporan yang lengkap. Okey, contoh ini telah diberi oleh PPD dan JPN. Boleh guna panduan di sana. Okey. Kalau cikgu-cikgu ataupun pelajar hanya menghantar hasil terakhir, contohnya video saja, okey, tidak ada dia punya rubrik, tidak ada tajuk, okey, tiada dokumentasi, jadi sukar untuk kita membuat penilaian nanti ya, kita pun tidak paham. Okey, hasil itu apa dia punya tujuan ataupun benda-benda yang berkaitan dengan hasil tersebut. Okey, sekian, terima kasih. Okey, di bawah ini ada dia punya garis panduan. Okey, guru-guru boleh baca nanti. Perkara ini telah di-upload oleh Puan Pengetua dalam grup Telegram minggu lepas ya. Okey. Ini dia punya panduan ya, panduan dia. Okey. Okey, itu saja daripada saya. Jadi sekiranya ada sebarang masalah atau pertanyaan, okey, guru-guru boleh kemukakan dalam grup info rasmi ataupun PM. Okey, itu saja. Okey, mohon maaf sekiranya penerangan saya ini kurang jelas. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.